Master Toc Toc. J'arrive, dégagez le chemin, j'arrive. Rogy, fais attention. Hey, hey. Oh non. Oh, aïe. Oui. Bouge pas, tout va bien. Ouais, tout va bien. À part que j'arrive plus à me lever. Je vais t'emmener au garage. Sur les routes en pente, il faut toujours faire attention. J'ai apporté des pierres. Super, vous pouvez les décharger ici. Tayo, tu peux aller décharger les graviers maintenant, c'est bon? Avec plaisir. C'est quoi ce bruit? Attention! Oh, je peux pas sortir, je suis bloqué. Oh, j'arrive pas, c'est vraiment trop lourd. Ah. Qu'est-ce qu'on peut faire maintenant? Je vais appeler Master Toc Toc, lui pourra nous aider. Oh, mais qu'est-ce qui s'est passé ici? Salut. Tayo, tout va bien là-bas? Master Toc Toc, sortez-moi de là s'il vous plaît. Non, j'y arriverai pas. Bulldozer, c'est quoi cette grue là? On s'en sert pour soulever des choses très très lourdes. Ah ouais, super, c'est exactement ça qu'il nous faut. Bougez de là, ça va être dangereux. Allez. On est bon, je suis prêt à lever. Partez. Génial! Maintenant remettez-le à sa place. Ouais, super boulot. Ouais, c'est ce que je pensais, il va falloir consolider ça. Hein.
C'est bon. Ouais, je crois que j'ai tout fait, hein. C'est bon, Buldo. Je me suis occupé de tout, je pense que tout est prêt. Merci, merci. Tout va mieux maintenant. Tayo, la voie est libre. Merci, Master Toc Toc. Je t'en dois une. Et vous, les enfants, quel engin de construction vous connaissez? Quel est votre préféré? Vous m'écrivez un petit commentaire, vous n'oubliez pas le petit pouce, et puis on se voit au prochain épisode. Et surtout, en attendant, n'oubliez pas le casque, hein. À plus!